Run. Red. Yeah, man. Bumboclaat. Bumboclaat. Seh di work hard, bredda. Yeah, Angela Burke. Hold on, man. Hey, gyal Angela Burke, yuh see type work weh wi a do? Eh? 250 an hour. Hey, Angela Burke. And yuh deh pon big international media talk now, bout wi a get more, more pay, more police. Wi nah get no more pay, more police. 250 an hour a work. Look fi di type work weh wi a do. 250 an hour. Eh? And yuh deh pon big national TV a talk. Bring yuh people round, man. Show all dem man deh lift up fire, man. Yeah. Eh? And yuh deh pon big national TV a talk bout wi nuh fi a get 50 US a day. Wi shoulda a get 50 US a day fi dem type work yah weh wi a do. Yuh nuh see type work weh wi a do? Monster work. Wicked work. A bare crane shoulda deh round di building and lift up dem iron yah and direct dem. A revolution now, fire. A revolution inna Jamaica. Revolution. Fi di type work wi a do out a Mandela Highway. Look at nothing. Eh? Eh? And wi nah get no benefit. Eh? So, eh, tell me if dem make a video up, man. Yeah. Don't know things so, man, make di whole audience see, man. Yes, him a slave master. Video wi a do, Paul Iron, stop di laughing, man. Turn it over deh so too, man. Make di media dem see, man. Yeah, all iron wi a lift up and nah get no money. Nah get no money. How long it take fi get yuh pay one day, yeah? How long it take fi get yuh pay? One month. Unu talk with sense pon di phone, my brother. Yuh see mi? Nah get no money. Rubber, rubber. And look what type work wi a do. And she deh pon big national TV a talk bout wi shoulda get 50 US a day. 'Cause wi a get more and police. And wi a get more and nurse. And wi a get more and teacher. Or fi get more and teacher. A dem money wi shoulda get fi do dem hard work yah. A crane work wi out yah do. Look what type work wi a do. And wi nah get no benefit. As wi get likkle money, so it done. A just spend 1,000 out a yuh likkle money, it done. That's 250 an hour. As wi get di money, wi go spend it a Tony Chinaman. As wi get di money, yuh haffi buy pussy. A walla, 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 walla. Nah get no money. What type work, man? No walla walla. No walla walla. Type work, man. Work, work. Yeah, man, no walla walla. Nah get no money. Look pon dem thing yah, look. Yuh done video? Big hammer. Still a run. Hold it, eh. Don't change it, yuh know. Don't change it, just hold it. Start lick thing, man. Give mi this. Hold it. Still a run. Give mi this, man. Yuh see a black man haffi a do? Watch yuhself and di hammer, Rasta. See a black man haffi a do 250 an hour. Look pon dem type work yah. Pon dem type work yah fi 250 an hour. It's a sledge that di man a use. Yuh see it? Look how dem wicked to it. Watch it. Watch it. Watch di type work weh wi a do. Yuh see it? Fi 250 an hour. Watch it. Watch it. Watch it. Money nah run. Eh? Angela Burke, but she deh pon TV a talk bout wi shoulda get 50 US a day. Eh? And mi di same dirty bwoy a talk. Eh? Look pon wi good. Eh? Unu wicked to wi so. And then unu waan wi come vote. Eh? Wi nah vote at no election. No election wi nah vote. All ghetto youth wi nah vote. Yeah, 'cause yuh see weh wi vote for. A poverty wi vote for. Watch it. Look weh di Rasta fi a do. Watch it. Watch it. Watch it. Watch dem hard work deh. Watch dem hard work. Watch it. What? Fi 250 an hour? 250 an hour work? Watch it. Eh? Watch dem dust deh. Eh? So wah unu a tell wi seh? Eh, people, as wi get likkle money, wi gonna spend it back down a town, amongst di Chiney dem. And a bare knock off dem a carry come sell wi. Wi nah get no benefit. Wi run go a work a build up wi country, wi nah get no benefit, and wi pickney dem nah get no benefit. How wi pickney dem a go survive? How wi grandpickney dem a go survive? How dem a go go a good school? How dem a go get good education? Eh? Tell mi, and then unu a come wid unu politics bout come vote. Come vote fi wah? More a poverty? More a poverty? After unu mek di Chiney dem a pay 250 an hour, unu go weh.